17, then uTsibe uyofunda u24 and 25. Chapter 3, verse 17. Kuqala ku-17. Ukuba uThixo wethu esimbusayo unako wasisindisa ezikweni elivutha umlilo nasesandleni sakho kumkani. Following verse 24 and 25. Waza uNebukadnezari ukumkani wothuka, wesuka ngobungqamo wathetha wathi kumaphakathi akhe, besingajulelanga phakathi komlilo amadoda amathathu yini na ebotshiwe? Aphendula athi kukumkani, unyanisile kumkani. Waphendula wathi, khangelani ndibona amadoda amane ekhululekile ehamba phakathi komlilo engenzakele. Ukubonakala kweyesine ke kufana nonyana woThixo. Waphendula wathi, khangelani ndibona amadoda amane ekhululekile ehamba phakathi komlilo engenzakele. Ukubonakala kweyesine ke kufana nonyana woThixo. Amen. I will only read 25. Eti look, he answered, I see 4 men loose, walking in the midst of fire, and they are not hurt, and the form of the 4th is like the Son of God. Hallelujah. Glory to Jesus. Ukubuya umva kancinci bandla likaKristu, so that siyambeni sonke nizounderstanda verse 24. iBhayibheli ithi ukumkani uNebukadnezar wadecide ukwakha istatue, and the image of yes statue ithi iBhayibheli siyayisiside kakhulu. Now after he have built it as a statue, the Bible say wabiza wonke umuntu wesixeko, even abaphathi mandla, and then he officially introduced esisithixo kumuntu wonke, and he gave a commandment, a city, everyone who lives around here, kuzaba khona a certain time apho kuzaba khona ingxolo, kukhaliswa igitari, and there will be music. Xa usiva that sound, you must fall down and worship this God. Uthi niqiniseke ukuthi lo uThixo endimenzileyo ndingukumkani nizawukhothama kuye. The Bible says kwanzeka after he has set that commandment. Uqale ke phofu kumkani abe ne consequences azikhuphayo. Athi ukuba uthe wakhona apha phakathi kwenu ongazumkhothamela lo uThixo wami, ndizamthatha ndimphose edikeni lomlilo. Uthi there's a price to pay. Ungacifana ukuthi mfundisi uHofmani, you will disobey me then kube right. You will pay a price for disobeying obeying my commandment. There will be a price to pay if you disobey my commandment. The Bible says, wafika report ukumkani, ndiyakholwa ukuthi baqhubelekile abantu
bemnqula uThixo kakumkani. Kufika ireport ethi kumkani kunamadoda athile. Kunamadoda athile kumkani that do not obey your commandment. Lamadoda kumkani banothixo wabo abamnqulayo. After you have set a commandment yokuthi makunqulwe lo wakho. Yangena report. Kungena ireport kuzoxelwa abantu abanqula uThixo ophilayo. Bazoxelwa ngabantu that worship izithixo ukuthi listen kumkani, there are people in our midst that are worshiping other gods. Hallelujah. Glory to Jesus. IBhayibheli yami ithi there and then ukumkani got furious. He got upset. Ukuthi ngobani aba that are disobeying me after I have made it clear that kuleni ndawo kwesisixeko people shall worship my God. Ngobani aba that are worshiping their own God. IBhayibheli ithi baziswa ukumkani uShadrach, uMeshach, no Abednego. They were brought to the king. Hallelujah. Uthi kumkani ingaba inyani na ngoba uthi kumkani andifuna ukuva ngabantu that you are disobeying me. Andifuna uhanja ndixelelo. I want a full statement that you will confess ngomlomo wakho ukuthi ngomphi kanye lo Thixo that you are worshiping. Uthi Shadrach, Meshach and Abednego, is it true? Is it true that Nina, you are disobeying my commandment? Ingaba inyani na into yokuba animuli uThixo endimenze ngezandla? Ingaba inyani after I have said to you that everyone who is here must bow down and worship my gods? Is it true? Is it true? Now it takes people that know uThixo wabo to answer it. Ngoba siyabekwa kwinkundla kuthiwa is it true ukuthi izinyanya zakho kwenu uyazishiyana? Siyabekwa sibekwe apha kuthiwa is it true that you will not worship uThixo katata wakho? Is it true? Is it true that you are living everything okhuliswe ngayo? Is it true that ibhoko wawixhelelwe awusayithembi namhlanje? Is it true ukuthi wena awuzuya kosaziwayo usazi ukuthi siphila ngabo? Is it true? Uyabuza kumkani Nebuchadnezzar, uyabuza kulamadoda amathathu, is it true? Now listen to abantu that fully depends on their God. Abantu Thixo wabo abangamdoubtiyo. Abantu that fully knows ukuthi we worship a living God. Bathi xa bephendula kumkani, this matter, it is not for us to answer. This matter, it is not for us to answer. Sikhona izinto bazalwane ekungafunekanga sisiphendule, kodwa sivumele uThixo wethu asiphendulele. Bathi kumkani,
matter, it is not for us to answer. Bathi kumkani sinayo yona impendulo. Sinayo impendulo yokuxelela ukuthi why we are worshiping this God. But asizuvalela uThixo wethu ngoba nguye ufuneka esiphendulele. So kumkani, in this matter we will not answer. Sizawuthula thina uThixo wethu asiphendulele. Sizawuthula thina. But there is a God that we serve. Ukhona uThixo osiphendulelayo. In this matter, kuleni into kumkani osixelela ukuthi uzasenzisa yona, we will not answer. Hallelujah. Ngokuthi la madoda makasincede uThixo that when we are facing challenges ezifuna ukuthi uThixo wethu simkhanyele, singavumi ukumkhanyela, whether we are facing ukufa, but we shall be bold and say our God still lives. In this case, in this matter, sizawuthula thina singoShadrach, singoMeshach, singoAbednego. Sizawuthula thina kumkani, sizawuthula sithi kwaka kumkani, sizawuthula singaphenduli kumkani. You will do what you feel like ukuthi ufuna uyenza kuthi, but we will allow our God to answer for us. Mighty Jesus. Azothi la madoda, oh, if you do not understand ukuthi uThixo wakhe ngethele eqaleni, uzawuthi xa uhlangana nemeko wothuswe zizwe umfa. But sibona abantu apha already abahambileyo noThixo, already abamthembileyo uThixo, already abaziyo ukuthi uThixo wethu is able. uThixo nako. Ngongathathi la madoda kumkani siyavuma. You have set a commandment. Uthi masiqubuthe kwesisthathu. But kumkani, you are missing a point. We are not disobeying you kuba sithanda ukuqhaqalaza, but we are disobeying you because there's a commandment eyawiselwayo in the book of Exodus. Wathi uThixo wethu zeningabi nathixo baphi ngaphandle kwami, zeningazenzeli umfanekiso oqenqiweyo. There is a commandment eyawiselwa phezu kwethu. Before this commandment, we will not back down and obey our God because of your commandment. Asizujika kwimimiselo kaThixo ngenxa yombiselo wakho vela ngoku. Asizumjikela uThixo wethu owayethethile wathi zeningabi nathixo baphi ngaphandle kwabo, ninganquli izithixo. Nommiselo asiqhankqalazi nje kuba sikazi uqhankqalaza kumkani, asinajiki kuba sikhwele ijiki. Wathi sibambe imimiselo yoThixo wamandulo owathethayo wathi ningabi nathixo. Do not bow down to any other gods. Do not worship any other gods. Do not bow down. Thank you, Jesus. Do not bow down. Kavumi mntasekhaya ukuyonqula izithixo ngenxa yokubaleka umlilo. Kavumi mntasekhaya ukuyonqula izithixo ngenxa yokubaleka rejection. Kavumi mntasekhaya ukuyonqula izithixo ngenxa yothukwa ngabantu. Kavumi mntasekhaya ukujikela imimiselo kukaThixo. Exodus 20
verse 2 and 3. Seningabe nathi xubaphi ngaphandle kwami. Ningazenzeli umfanekiso waqhamuka. Namadoda abambelele apho. Abambelele kulo commandment. Abambelele kulo commandment. Uyavela ngokwena kumkani. Uzowise yakho commandment. But ikhona commandment eyathethwayo phezu kwethu. Yiwe sihamba ngayo. Sibambelele ekutshweni kakhe. Whatever that you are bringing in our table now, ayinamandla ukwagqitha ukutsho kwakhe. Nantoni na mntasekhaya ethi ngoku, let me tell you, ayinamandla to overpower eyathethwe kuqala. Bambelela okwakuthiwa ekuqaleni, bambelela okwakuthethiwe kuye, ngoba kuko okuzosithwala endleleni. They may introduce other gods, but we will not bow. Helebeshata, hilabasanda, reketelebesha, hilababasika. We refuse. Ayas ubut. Kill us. If you want to kill us, let us ubut. Sivalele kumka. As ubut. We will not bow down. Come what may come. We will not bow down. We are holding on to the commandment of God. Uba is prophet. Sichinja kushwa mthixo. Kodwa thina sizobambele. Helebeshatala bosi. Hilabashatali babasika. Rakatelebeshata. Hilababasika. Rakatelebeshia. Ulababasanta. We refuse to bow down. We refuse to criticize. We refuse to bow down. I am so good. My back to life, I so good. My back to life, I'm not so good. Oh, I call him Sabu Kengazika. He's a queer and I'm such. He's a good. Something that the Holy Spirit wants to do in this place. Mamelani bandla kaKristu. Ndifuna siphume apha sivuthiwe. Singothuswa zinyoka ezifileyo. Singothuswa zinyoka ezifileyo. Sifuna nosambalaya nanawo. Mamela, a bold statement. Esenziwa ngalamadoda. Bathi kumkani uThixo wethu. That we serve. Niyasinga abantu leso statement. That we serve. You can expect this God
not serve him. Uthi uThixo wethu that we serve unako ukusikhupha emlilweni. Bamthembe bengekafakwa bajongene nomlilo. Mhlawumbe ibindima mofumana bendizathi make hayi kumkani singayilungisa manje lento. Ungaduze ngodlalo nje. Maybe wanted to negotiate ngenxa yokuthusa ngomlilo. Uthixo wethu unako. But mamela kumkani. Even if akasihlangulanga, we will not bow down and worship your God. Wekuthixo uyenza, wekuthixo akenzi, but we will not worship any other gods. Unako yena, we do not doubt that. But let me make it clear to you, kumkani, that if akati kupanga, that does not change him, for he is. Remember, you may remain the same. Zingakenzeni izinto, ndingagula, ndingababheka, but that does not change who he is. He is the King of Kings. He is the Lion of the Tribe. Isenguyena namhlanje. Dear God, i-instruction kakumkani afakwa aphosa. Now I love uDaniel xa ecacisa le ndawo. Uyasicacisela abangcwele ukuthi aba babemfaka emlilweni batsha bafa. So that is an assurance ukuthi lamlilo was not a fake, but yayingumlilo indeed owayephindaphindwe kasixhenxe, ngoba abantu babesebenzela ukumkani befaka the kings bafa. Ngenze kunexhala labantu abakwenzela iplot, ngenze kunexhala labantu abakwenzela okubi. Don't worry, God will take care of them. iBhayibheli ithi apostle namadoda emlilweni. Sibu verse 24. Uyothuka ukumkani. Ngoba mamelani bangcwele. Another thing that we need to be very careful. Ukumkani after ephosela amadoda zamfundisi, he makes sure ukuthi uyawabukela, ngoba he wants to make sure ukuphela kwabo. The enemy ekuvisa kabuhlungu ukubukela. He's waiting for you to change the language. He's waiting for you to confess something else. He's waiting for you to turn patriotic. Ngoba ithi iBhayibheli wabukela ukumkani. Nasi simanga sisenzeka edikeni nomlilo. Uyothuka ukumkani, ubiza abantu uthi imani besingafakanga amadoda amathathu na kulo mlilo. Bayaphendula bathi yebo kumkani, kunjalo siphose amadoda amathathu. Mamela ukumkani uthi but kunomangaliso endiubonayo ngoku. Ndibona amadoda amane, and not just any man. Aba besibafakile besibabophile, kodwa aba they are free. They are walking in the fire. Bayahamba phakathi komlilo. Abahawuka nganenwele, abachanga kwanto, but bayahamba emlilweni. Uthi I see a fourth man. Mamela. Oh moya ingcwele.
ukumkani nguye ongqina uThixo. The same king that was doubting this God, uThixo siveza kuye. Mamela mntasekhaya, ezinye imeko zizoveza uThixo empilweni yakho. Do not panic, bazambona uThixo ohamba bazambona. What do I see? A fourth man. Hey. Oh, Jesus. Uhlala kimi, ngihlale kuye, nguye nowe, zumsebenzi la. Ozinikela, aphathwe kuye, siyamolela, izitho Nami bandla likaKristu. Kuthatha ukuzinikela kuye. Kuthatha ukuzinikela kuye. Uhlale kuye, naye ahlale kuwe. Ibe nguye uThixo wethu owenza umsebenzi. Uthi lo mhlabelelo uyasinqobela izitha zethu. Hayi ngawethu amandla, hayi ngokwethu ukwenza. Our role is to worship him. Owethu umsebenzi kumntu. Forget about the noise. Forget about the rejection. Forget about the pain. Forget about the fire you are in. Worship the Lord. Despite imeko yakho, worship the Lord. Uvela kwabambula. Ulwela bangabakhe. Salufundisa. Ulwela abangabakhe. The problem. Ingangathi lo Thixo wethu akasebenzi, kanti problem nguwe. Bangabuza nabantu intoba why imeko yakhe ingaditshintshe, but banga understand ukuthi nguwe ingxaki awuhlelanga kuye, wenze ingathi uhleli kuye. This is an exchange. You cannot expect this God. That is why nowadays sindiso yethu ndinaveli. It's not that our God is not working. Sitting. We are the problem. Since ingathi sihleli kuye singekho. Church of God, allow me to introduce God as a consuming fire. Ndivumeleni nazi sokuThixo ongumlilo odlayo. That is our God. Ungumlilo odlayo. Ungoyiki ungene emlilweni. Ucifana ukuthi ungena wena. But there is a God who sits in heaven. Athi uhlabelelayo at the right hand of the Father. Ungena nathi. Ungena nathi. Akawucisha. Ungena nathi. Ungena nathi. Nomzuzu sathandazela ukucinya komlilo. Khawukutshintshe ikhasi and worship him in the midst of fire. Ungena nathi. Ungena. Akawucisha.
Asingenisethwa abadlali kaKristu. Angangabonakali lo Thixo wethu. Bathi ungena nathi emlilweni. Akasishiyi nakanye. Akasiyekeli nakanye. Masiqiniseke thina that we continue worshiping him. Mawungabikho simo mntasekhaya esizakubangela uhlale phansi ungamzukisa uThixo. Makungabikho meko ezakubangela utshintshe language. Oh my God. Ixesha esikulo ngoku sifuna noku-understand sesihamba nabo endlela. Hayi kaloku wena mangufumana uthethiswa yinto ekangeni kule meko. That is why kulula kuwo ukuthi awujiki. Makasincede uThixo. Makasincede umoya oyingcwele. Simbone sihamba naye. Ngabe naxhala. Ngabe naxhala nanto. Ndithe bandla likaKristu. Akubuzayo namhlanje ukuthi message ithini. uThixo wethu ngokulelo hlalo. Hallelujah. Ngicela uphume nalo nto nje. Ukuthi uThixo lo wethu ungumlilo ohlala. Akho simo sinxaka. Ungaziqheli izinhloko trying to figure things out. Hallelujah. Sometimes we continue in this journey in this season of confusion. Confused ngokufundisa ungazazi nokusenza eyiyo na. Hallelujah. Uthi sowuthandaza uzibuze Thixo ngaba nyani ndithandaza eyiyo. Uzifumanisa uhlambulula into engapheliyo ngoba nawe ngoku awuqinisekanga ngenxa yemililo ofakwa kuyo. But I am here to give you an assurance. Abakuye uThixo, they will be tested through fire. Jesus. Kuzaba khona ireport ezizawungena my brother. Kuthiwa ufikile eKapa and still does not worship the idols. Hallelujah. The devil will be ngoba ezinye izinto wena zizehlela kuzovavana ngesiyana nayo ukuthi sithembe kangakanani. Zawuhlala phansi bandla likaKristu and hand over the mic. But ngicela mntasekhaya namhlanje ungaziqhathi usijoyisise. Ujonge inkolo yakho. Ujonge ihlobo uThixo unyaka. Uzibuze ukuthi uba yindini lo ufakwa kulo mlilo ezawuvela na uThixo. Ngoba uthi iBhayibheli uvela kwabo abamqala. Those who serve him. Akaveli kuthi sonke. But those who are truly obedient to his word. Abafana imithetho yakhe. Imithetho yakhe. Sesiphuma namhlanje. Sijoyisise. Uthi ngaba ngenzeni. Imali worship. Lendlela wena Thixo ufuna. Amen. Ikhona indlela mabuyipostile uThixo asifuna siqhubeke. Hallelujah. Ikhona indlela thina esenza ngayo. But bandla likaKristu sengathi singaya kuThixo and check in with him. Ingathi kanti uma ufumana uqoqana ngakhe enkonzweni. He is not worshiping uThixo ngehlobo afuna ngalo. Ndimlula ngehlobo efuna. Hallelujah. Cela bandla lonke ngenyawo athi sibaya. Ungena nathi. Ungena nathi.
ugijime kuyo. There are things usathana ngasozazame kum. Because uyayazi bana if ndiye kuJonas, the waste ixesha, he will not even do it. That's the level that we need to get. Abafana silikumkani aswayi kumlilo. Sayikuthixo thina ngaphezulu komlilo. The fire can burn. In fact, watshisa bangaphandle. The people that were throwing them in the fire, but they walked into the fire because the fire was not powerful than the law of God. We are differently concentrated. We are concentrated differently. Kunezinto usathana athi xa iqalisa athi hayi manje ngoba ndifuna umbona nje ubuze uthini. In fact uThixo athi angaxeli nokuxelela axele seyigqithile ubana hayi manje ukhe wazanya ngento ethile because of the level of prayer elapha kuthi empilweni. That's why sithi to those who serve him, he will reveal himself. And when we say you serve uThixo, you don't mean ubaleka apha enkonzweni. You serve uThixo noba ukho apha enkonzweni. Where you are an agent of God. You proclaim the power of God. You proclaim the power in your family. You proclaim the power of God. You know, brother one. Last year, my younger brother, wakhulelwa somnyumntana abahlala elokishini. Kwafonela sister wami esePretoria. Wathi sister wami fonela uBhungasikole uthini yena wathi mama akazuyingena. Kwafonela umuntu esePretoria mina ndilapha. Kwathi lo wawupha ekhaya elitsha akazuyingena because they know that's umama. Wathi mama esithi ndingaphangeli ndihlele endlini neminyaka ngabathi mama why ungazama umthandaza nethi angisoze ndiye. Anditsho kuba ndihluthi. Kanti xa igqotho lethi icela igrosari futhi ndikwazi badendla. Kodwa phansi kothi kuye ngoku andizuya emthandazeleni. Kumuntu othi mama uyathandazela khona ukuzibeka mbe right. Kanti icela igrosari futhi asinakutya phansi. Sele ngithile phansi nonkosikazi nda. That's the conviction. That's the level. Ifamily yakho ayikwazi. Ukubana kunezinto ongangeniyo. The devil should also know ukuthi kunezinto ongazingeniyo. When the devil does know ukuthi kunezinto ongazingeniyo, the battles that you will fight will be higher than your conviction. And when you pass those convictions and those tests, you keep away the news. It says in the book of Isaiah, when the enemy comes like a flood, God raises the standard. So I was like this, I will take through that situation because it's not people. They were walking in the fire, but the fire did not consume them. It was too early for Jesus. But it was in the Old Testament. When you read the Bible, you just New Testament, but we see we are Daniel. Because you saw him first. He says he looks like the Son of Man. He looks like the Son of Man. But by the time I will not marry, but I think good to pay to Salon, but to pay. He may be gone, he left us an advocate, and once you receive the Holy Spirit, you will receive power. Acts chapter 4 verse 29, when the hand of the Lord was upon their lives, they continued to move from victory to victory. They were beating battles to battles because there is a spirit that was deposited inside of us. But we stand in the name of Jesus. Whenever you step into a problem, step in the name of Jesus. Whoever tests you, if you think that the test is over, you are wasting your time. When Jesus arrived at Kaya Sulini, they asked him, it was the Jews, it was the Jews. He came to the Jews, and the Jews because they said he was not the Messiah.
But to those who accepted him, the Bible says they call him bangabantwana bakaThixo. This is the reason why namhlanje sinethemba noba sihamba phi na ukuthi singabantwana bakaThixo. No matter what the devil throws in your way, step into it with confidence that uhamba negama elinamandla. Noba sesigoduka asithembanga ndlela, asithembanga intellect zethu, sayeka noqiniswa, but sivela singene emthandazweni sithi God, we know the way, but we don't know what is in the way, but by your power whatever is in the way ayichabalale ngegama likaYesu. That's what we walk with. Must promise in your ekuseni. You say, Lord, I know ukuthi ngizokhwela ibhasi, ngizokhwela itaxi, but yet you be the first to khwela la taxi. As I step into my office, but ndingena ngamandla negama lakho, because Lord, it's not my smartness nor my intellect esebenzayo, but ngamandla wakho. If you they enjoy the fact that you you should see the spirits that are hovering over that place, and you will know that we are in a challenge. All our battles are spiritual battles, and we need to fight them spiritually. Thandazela uba spiritual this year. Let your radar of spirit phakame kulolu nyaka. Yeke into live indlala, you will not die. Awusoze ufe, don't worry. There is a time kasifika ezulwini basabathi inkosi ndakiyeka ukukhonza because of ndandilamba kubizwa uLazaro kuthi uLazaro wayesidla imvuthuluka under the table, but akazange ayeke ukuthi uThixo uyinkosi. Ndayiba kwakunabahlolokazi abalahlekelwe ngabayeni babo nenzala, but they continued in trusting in the name of the Lord. When you read the book of Hebrews chapter 11 verse 35, they say some of them they received, some of them but they stood and have faith in God. Have faith in God. It just means you good man. Don't worry. As consequently, he will do it. It doesn't matter if it takes 20 years. If it takes 30 years. We know. Let's stand and pray. Whatever is going to come your way, in fact, you should not go now. Cela manje nkosini abafana into ayibanqoba ngayo bayazi ubana lo sihamba nayo namandla. They said to him, we're not supposed to address this matter with you. We know that you tickles us sinless. In fact, even if it doesn't, that doesn't change our statement. We will continue to worship God. We will not bow to your God. And I want you to say today, you will not bow. But you should say today, I'm not going to let go of God. I don't care applications I was there rejected before we answer, but you should say that you are not going to reject God. You might not know but I want you to say that you will not reject God, because God is busy preparing you. Father, in the name of Jesus, we pray your God. Help us, Father, give us thy faith, give us thy power to move according to your will. Isandla sakho amandla akho ukhulu wakho uThixo bakho baphela bobethu siyakuthanda siyacela moya ngcwele ncedela bandla ube nguThixo phezu kwalesha. Every time we gather, Father, we want to see another side of you. Let us feel your move ehlanganeni kwethu ngamaxesha